Dongmukak Brasinja Klamalong 11 Karbi United Football Club Ahin Pen Kidam Tang Jonal Karbi Youth Festival Katalon Adim Kapang Tirasai Kidengpon Rong Pimplam Monsing Teron Lapen Kangching Teron Arat Turpak Pen Dolong Kekimpon PMAYG ke parti ka teng pen sang kiron pon la pen COVID-19 vaccine implementa kipipon Rong Pimplam Monsing Teron la pen Kangching Teron Arat Turpak Pen Dolong Kekimpon Karbi Anglong along ri Borjan constituency ke parlo Rong Pimplam Monsing Teron lapen Kangching Teron arong lake Ningkan Troxy ke bagdolo Bonta pini arni anta dolong lapen towar ke mesen awe Bangso ajok ke sokyun e lapen osomar school kidun ke bang positame Penang an akasiksak cetong nang koklo Pinpur me kiram tang MLA kilik aprang numol momin sita dolong lapen towar nang pipopu lamchak cipilo bon sita pini arni anta lamchak cipapleng pledet abangke ningduk lo pusi hatak aradatum ningduk cepeklang pon la kisu ni bangke mane delivery kisu puno ma fuso keng so puno tami ni tungela horong pen wan kiwan tami PJU pen wan po la lang royan bikok po la sodak bangke leng tang mo chot risoma tom phan chiwan po la sila sodak bang pa bu pon pa ko pu palo pote sona thasi PJU pen son sin ni tum ho men rudan pon po son sin ninkan ta non ninkan trok si ke bang bong dan ni tum son si padam bom lo la si nang le tum jong si kang hon ka jin su du pulute ni tum phan nang ma tha tha pusi na tum ke the ding phan chuning ri lo nang tum herang ke tum bang so ni tum Kangching Teron Monsing Teron rong atu war de long long nang khomri porang tu pon kurwang tu nang pajir lo ahok lo nilitum kisung katura alam puthak muhet litum agang bura ahin pesta melitum han bachini lo ase ahok lo bangso to war ke akol nilitum parong nidet tukali ho langbuku parong thom arat stame nilitum dak ahok pet minrut santar ken tum dak rong pen plam sidukok ase to war la keng set lo puselang lituman stame nang chilat lat penterang rong sor stame la so to war si chi ke wang nasi kisung tura lama nge pulang listame muhet ningi lo asi hok lo nilitum kisung lama putha ke okola dilong puchot kali to war sitame ke damtang nilitum nilituma lokisar phan sitame nitum so lama putha to war dilong ka hino putha ki thanun bom lo sitame alang listame ke tong thek the pot hailo mine lasi non pusitame atans bang ke nang jut ong lo sita lasi laso non election aprang nang tum na hokawar side dupen so to war delong aphan nang tum nang mathara so to war nang palong lok delong na palong lok je phanang tum bori pon thap sing tum hin na chuning ri lo sar long ki timung phan stame aku tuliram rong hang kisar phan stame penemeli sar phan stani tum aprang dak election aprang ni tum dak ni tum thanun lo dak si meeting long langli mastame nang chingi tikang dak ya mithang masin nang yitikang lo delong aputhak bangke long bu pustame non pualang nilitum ke thek kiri ga vidat apolone pilone stame non pustame nilitum pusi chak nang prong si nilihin nilitum ahin penang chuning ridun gangtung autonomous council CEM tuliram rong hang nang listame nilitum phan kang hon ka jinsu pen bangsu towar la pen delong abangke nilitum phan prabjing penang bunai pisonte nang itum nang tum han kurwang tu churuji lapen nilitum non ke bang jilang stame nili tum stame dak rong pimplam puling long ke leading lo ke dam tangan ning kan stame nilitum an ke rat tum han pangri pon lo than pon lo pari pon lo stame non an mang ke rat tum tame kilak apor nang elilu ko anu ning kan froxicap antu si arta dulu dak non ke kilak apor lo sinil tum stame ke bang jilang election aphan mang ke bai sungkrung ma ke than sungkrung po asi ini tum la so il tum ke bang gilang ka pe hai derji abidi bang kanang le tum hin sidolo senang le tum ben le nil tum ko son pen si rat phang inkling si wet li tum dora bangso anso si de long to war pami pon sen pen rat tum tani pakarong prupen non ke bang gilang election stame ka pe hai pon derji abidi bang na tum sidolo sartum la si na tum phan nili pon ben nili hin ben me kechuning ri akadom pajir
Karbi Anglong Manjapen Momita Timung P report Bisonat Karbi Live. Karbi Anglong alongri lakhain koira phon Nilip MSC constituency angkang MS Koilamati Lamps keparlo FP shop dealer sarthe terang akulat along sarkar pen kapathik aron Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana mata tihek pen PMAYG ajarong pensi sangron ponangji pusi keron pon Anle chojita kasu nangji lapen langle junjita harlung nangji son thak thaksi sarkar atum kamatha pon sang ke chodeng iji aphan jarong ake joy pen keron pon bangso keron pon ke inut pen lin phosi piponlo lapen sang keron along kachitong dun laki BJYM amipu Moses terang Koilamati Lemsa Kongchun bang Mohan Singh Teron Borjan PS local committee amipu hun terang Kongchun bang Kensing ingti lapen jogen ronghang chitong dun si card holder atumapan sang keron pon Lapen MS Koilamati Lemsa Kongchun bang Mohan Singh Teron Rada Tumaphan Kethan Pachini Ponke Bharatiya Janata Party Sarkar Pensi Bangso Sangkeron along Aron Pen Kipi Ponji Aphan Langdun Popusi Pachini Pon Lapen ke COVID-19 vaccine ingprinta bangphuti natumta ingprim chipi atnangji pu alam heihui than Pachini Pon BJYM amipu Moses terang Rada Phan Pachini Pon ke COVID-19 akisu avurahut kangki resek Sarkar pen akijoi Sangkeron Pon lasi Rada tum ingcher nangjok prodlo pusi Pachini Pon asi BJP a Sarkar aphan choru nangji puta ningji pon Karbi Anglong Choki Hola Pen Onilson Rongphar report Bisonat Karbi Live. Karbi Anglong alongri Dongmuka Grasinja Aklamalong 11 Karbi United Football Club ahin pen Kiramtang Jonal Karbi Youth Festival mate Habar Karbi Rison Insur Rongaje Ketalon adim Kapang Thirasai Kirengpon Patumi Preni Pai Engkoi Ada Porpai Cape Apor Malampen Team 11 Karbi United Football Club atum Chingwai Chingsaisi Kiramtang Havar Karbi Rison Insur Rongaje Ketalon Pon Rasinja Aklam Adimalong Humparu Phosose Akulat Kipi Akorte Ingjer Mate Kecho Aharmu Ahom Kevara Pot Patumi Cleanness Program Dengsi Kapang Thirasai Kedengpon Labangso kapang thirasai kapatirpi pon lake bidisar Birson Kramsa meipu Bimol Phangcho Kongchun bang Sonjit Teron lapen klembang phu bang phi ke do anatuma hin pen ke pang thirasai klempon lo Karbi Anglong Dongmukak pen Rukasen Klo report Bisonat Karbi Live.